La porte de la remise claqua comme un coup de tonnerre dans le silence oppressant de la cour. Et je vis les yeux de mon père s'écarquiller, injectés de sang, tandis que les deux gardes champêtres, ces ombres rigides en uniforme kaki, le saisissaient par les épaules pour le traîner dehors. « Tu n'es plus ma fille » hurla-t-il. Sa voix rauque de vétéran brisée par la trahison qu'il imaginait. Mais déjà, Margot serrait ma main si fort que je sentais les os de ses doigts contre les miens. Son souffle chaud contre mon cou murmurant « Léna, on ne les laisse pas gagner. » Et dans cet instant suspendu, 6 silhouettes émergèrent de l'ombre des oliviers. Mes amis. Nos amis. Refermant la porte derrière nous d'un geste lent. Inexorable. Comme on sait l'impact avec le destin. C'était l'été 2023. Dans ce coin reculé d'Andalousie où les collines de la Sierra Nevada se fondent en un océan de champs d'oliviers torturés par le soleil implacable. Le village de Los Olivos n'était qu'un labyrinthe de ruelles pavées, de maisons blanchies à la chaux et de secrets enfouis sous les patios fleuris de bougainvilliers. J'y étais née. Léna Moral. Fille unique d'un père qui avait combattu dans les rangs de l'armée espagnole avant de rentrer estropié. L'âme noircie par les souvenirs de Bosnie. Papa, avec ses médailles jaunies accrochées au mur de la cuisine et son verre de vin toujours à moitié vide, avait élevé seul après la mort de maman d'un cancer fulgurant quand j'avais 12 ans. Il m'avait appris à réparer les murets de pierre, à cueillir les olives au petit matin, à ne jamais plier devant l'adversité. Mais il n'avait jamais su voir en moi autre chose qu'une extension de lui-même. Une héritière de sa fierté machiste. Margot était arrivée comme un vent du Nord. Un automne pluvieux 2 ans plus tôt. Française d'origine. Professeure d'art à Grenade. Elle avait fui Paris pour les lumières orangées de l'Alhambra et les nuits étoilées de l'Andalousie. Nous nous étions rencontrés lors d'une exposition clandestine dans une cave voûtée de la capitale nazarie. J'étais là pour vendre mes poteries. Des vases aux formes fluides inspirés des courbes mauresques. Et elle, penchée sur une toile abstraite, traçant du bout des doigts les volutes de couleurs comme si elle caressait un amant. Nos regards s'étaient croisés au milieu de la fumée des cigarettes et du murmure des verres de manzanilla. Et ce fut comme si le monde s'était plié en deux. Tes mains sentent la terre, avait-elle dit en effleurant mes paumes calleuses, tachées d'argile rouge. Et les tiennes? La liberté. Avais-je répondu? Le cœur battant la chamade. Depuis, nos amours s'étaient tissés dans l'ombre, loin des yeux du village. La remise, ce hangar délabré au fond de notre cour, était notre sanctuaire, un atelier improvisé où je modelais l'argile sous la lumière filtrée par les fissures des planches. Et où elle déployait ses pinceaux, transformant des toiles en explosions de bleu méditerranéen et de rouge sanglant. Là, nous nous embrassions sans crainte, nos corps se mêlant dans la poussière chaude, nos rires étouffés par le craquement des poutres. Mais les secrets, en Andalousie, ont des oreilles plus affûtées que les faucilles des moissonneurs. Mes amis, ces 6 âmes sœurs que j'avais rencontrées au fil des marchés artisanaux et des fêtes de la feria, formaient notre rempart invisible. Il y avait Sofia, la gitane aux yeux de braise, danseuse de flamenco qui enseignait aux enfants du village à claquer des talons sur le rythme de la vie. Carmen, la bibliothécaire aux lunettes rondes, qui cachait des romans lesbiens dans les rayonnages poussiéreux de la mairie. Elena, l'avocate de Grenade venue pour les vacances, avec son tailleur impeccable et son franc-parler qui faisait rougir les machos du bar du coin. Puis Pilar, la fermière voisine, trapue et généreuse, qui nous glissait des paniers de figues mûres par-dessus le mur. Et enfin, Inès, la photographe française exilée comme Margot, aux dreadlocks teintes en indigo, qui capturait nos instants volés dans des polaroids qu'elle rangeait comme des talismans. C'était une de ces soirées où l'air vibrait du chant des grillons et de l'odeur âcre des figuiers,
quand papa avait surgi sans prévenir. J'avais entendu le gravier crisser sous ses bottes usées. Mais il était trop tard. Margot et moi, enlacés sur le vieux tapis persan étalé au sol, nos lèvres encore humides de baisers, nous nous étions figés. La porte s'était ouverte à la volée. Et son ombre massive avait envahi l'espace exigu. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» avait-il rugi. Son visage virant au pourpre sous la barbe poivre et sel. Ses yeux qui avaient vu la mort en Yougoslavie, s'étaient posés sur nous comme des balles. Margot s'était redressée la première, sa chemise artiste déboutonnée révélant la courbe pâle de sa clavicule. Et avait tenté de parler, sonore morale. « Laissez-moi expliquer. » Mais les mots s'étaient noyés dans le cri primal de papa, « Sorcière. Tu corromps ma fille. » Il avait bondi. Non pas pour frapper, il n'était pas homme à lever la main sur une femme. Mais pour attraper Margot par le bras. La traîner vers la sortie comme une intruse. J'avais hurlé, me jetant entre eux, mes ongles s'enfonçant dans sa chemise. Papa. Arrête. C'est moi. C'est mon choix. Mais il était sourd. Aveugle à la douleur qui déchirait mon cœur. Dans sa fureur, il avait attrapé le téléphone mural de la maison et appelé les gardes champêtres. Ces gardiens ruraux qui patrouillaient les oliveraies pour chasser les braconniers et les ombres. Venez vite. On viole ma propriété. Ma fille. Ma fille est possédée. Les minutes s'étaient étirées en éternité. Margot et moi, recroquevillés contre le mur de pierre, écoutions les sirènes lointaines. Non. Pas des sirènes. Juste le ronflement d'une fourgonnette poussiéreuse. Papa tambourinait à la porte verrouillée de l'intérieur de la cour. Sa voix chevrotante, « Léna. Ouvre. Tu me fais honte devant Dieu et les hommes. » J'aurais pu céder. Comme tant de fois avant. Plié sous le poids de son amour déformé par la guerre et la solitude. Mais Margot. Oh. Margot. Avait posé sa main sur ma joue. Ses yeux sombres comme la nuit andalouse brillant d'une détermination farouche. Nous ne sommes pas des proies. Ma chérie. Appelle-les. J'avais composé le numéro de Sophia en premier. Ma voix tremblante dans le combiné graisseux. Viens. Vite. Papa. Il a appelé les gardes. Puis Carmen. Elena. Pilar. Inès, un appel collectif. Un cri muet de détresse. Elles étaient arrivées comme une marée, surgissant des ruelles adjacentes. Leurs pas légers sur le gravier trahissant à peine leur urgence. Sophia en premier. Son foulard rouge flottant comme une cape de matador. Suivi de Carmen serrant un livre contre sa poitrine comme un bouclier. Elena. Avec son sac à main rempli de papiers légaux. Pilar portant un panier d'herbes médicinales pour apaiser les âmes. Et Inès. Son appareil photo en bandoulière. Prête à documenter l'injustice. Quand les gardes arrivèrent, deux hommes trapus. Moustachus. L'un avec une cicatrice sur la joue. L'autre un éternel cigare éteint au coin des lèvres. Papa était déjà à moitié effondré contre le portail de la cour. Son chapeau de paille roulé en boule dans sa main noueuse. Entrez. Messieurs. Emparez-vous de cette Française qui pervertit ma sang. Les gardes, habitués aux querelles familiales des oliveraies, avaient hoché la tête avec cet air las des médiateurs ruraux. Ils avaient forcé la porte de la remise, ignorant mes protestations, et avaient empoigné papa pour le calmer, le traînant vers l'extérieur tandis qu'il se débattait faiblement, marmonnant des jurons contre le diable et les mœurs modernes. Mais alors, nos amis s'étaient interposés. 6 corps, 6 âmes, formant une chaîne humaine devant la porte entrebâillée.
Sophia au centre. Les bras écartés. Sa voix de gitane tonnant, pas un pas de plus. Sonore. Ceci est notre maison. Notre famille. Carmen avait cité l'article de la loi sur les droits humains. Elena brandissant son téléphone en train d'enregistrer. Pilar murmurant des prières païennes à la Vierge des Oliviers. Inès cliquant frénétiquement pour immortaliser la scène. Et Margot et moi. Derrière ce mur vivant. Nous nous tenions droites. Nos mains entrelacées. Nos cœurs battant à l'unisson. Les gardes avaient reculé. Perplexes devant cette barricade de femmes unies. Papa, retenu par leurs poignes, avait fixé la porte close avec des yeux emplis de larmes non de rage. Cette fois. Mais d'une confusion profonde. Comme si le monde qu'il avait connu s'effritait sous ses pieds. Léna. Pourquoi avait-il gémi, sa voix se brisant comme une branche sèche. Et dans ce gémissement, j'avais entendu non la condamnation, mais la peur d'un homme qui avait perdu sa boussole. Cette nuit-là, après le départ des gardes qui n'avaient rien pu faire face à notre solidarité, nous nous étions assis en cercle dans la cour, sous les étoiles indifférentes. Margot m'avait serré contre elle. Son parfum de lavande et de peinture fraîche apaisant mes sanglots. C'est le début. Pas la fin. Avait-elle murmuré. Mais au fond de moi, je savais que le vrai orage n'avait fait que commencer. Car en Andalousie, les familles se brisent comme des amphores antiques. Mais les amours vrais, elles, se recollent avec de l'or, plus belles dans leurs fissures. Les jours suivants s'étirèrent en une danse précaire entre ombre et lumière. Papa s'était retranché dans sa chambre, évitant mon regard lors des repas silencieux où la soupe de gazpacho refroidissait dans les bols. Il ne parlait plus, il errait dans les oliveraies comme un fantôme. Son fusil de chasse à l'épaule non pour chasser, mais pour conjurer les démons intérieurs. Margot, fidèle à sa nature d'artiste nomade, avait prolongé son séjour, dormant dans la remise sur un matelas de fortune, tandis que je glissais entre les deux mondes, la fille obéissante le jour, l'amante rebelle la nuit. Sophia organisait des veillées de soutien dans son patio adjacent, où le flamenco se muait en thérapie collective. La vie est induande, Léna, me disait-elle en claquant des castagnettes, ses hanches ondulant comme les vagues de la mer proche. Il faut danser avec la douleur pour qu'elle te libère. Carmen prêtait des livres Le temps retrouvé de Proust pour Margot. La maison près de la mer de Sagan pour moi. Des histoires de femmes qui aimaient les femmes dans l'ombre des conventions. Elena, pragmatique, avait contacté une association LGBTQ+ à Malaga, promettant une médiation familiale si papa acceptait. Pilar cuisinait des tagines d'agneau au pruneau pour nous toutes. Des festins qui nourrissaient l'âme autant que le corps. Inès, quant à elle, exposait ses photos anonymes dans une galerie underground de Grenade, des portraits flous de mains entrelacées, de regards complices. Un hommage voilé à notre combat. Pourtant, sous cette union, des fissures invisibles se dessinaient. Margot, avec son accent chantant et son passé parisien, se sentait parfois comme une intruse dans ce cocon andalou. Et si je pars, me confiait-elle un soir, allongée nue sur le tapis, sa peau luisant sous la lune filtrée par les lucarnes. Pour te protéger de sa colère. Je la serrais plus fort, mes lèvres traçant la ligne de sa colonne vertébrale. Tu es mon encre, ma bohémienne. Sans toi, je suis poussière. Nos amours étaient un feu d'artifice, passionné, explosive, mêlant la tendresse des caresses paresseuses aux étreintes urgentes contre les murs rugueux. Elle peignait mon corps comme une toile vierge,
Ses doigts barbouillés de bleu cobalt dessinant des constellations sur ma peau olive. Je modelais pour elle des statuettes d'argile, 2 femmes enlacées. Leurs formes fusionnant en un tout indissoluble. Mais le village murmurait. Les commérages filtraient comme le vin nouveau des outres percées, la fille de morale avec cette française. Une malédiction sur les oliviers. Au marché. Les regards obliques des commères voilés de mantille me piquaient comme des épines. Papa. Dans son silence. Absorbait ses poisons. Un matin. Je le surpris devant la remise. Une hache à la main. Feignant de fendre du bois mais visant les planches comme si elles incarnaient notre péché. Papa. Commençai-je. Mais il se détourna. Les épaules voûtées par le poids d'un honneur ancestral. C'est alors que le premier acte de trahison frappa. Non de l'extérieur, mais de l'intérieur de notre cercle. Inès. Notre photographe au dreadlock indigo. Celle qui avait immortalisé nos joies secrètes, avait cédé à la pression. Amoureuse et conduite d'une ancienne conquête au village, un homme jaloux, propriétaire des terres voisines, elle avait laissé échapper, lors d'une beuverie au bar du. Un détail trop précis, Léna et sa française se cachent dans la remise, comme des amantes maudites. Les mots avaient voyagé, amplifiés par l'anisette, jusqu'aux oreilles de Don Ramirez, le maire conservateur, allié de longue date de papa depuis leur jour d'armée. Le lendemain, une lettre officielle arriva, une injonction pour « trouble à l'ordre public » visant Margot. Accusée d'intrusion illégale sur propriété privée. Elena jura de la contester. Mais le mal était fait. Papa, informé par le maire en personne lors d'une visite feinte de compassion, explosa enfin. Il surgit dans la cour au milieu de l'après-midi. Le visage ravagé. Une bouteille de rhum à la main. C'est elle, beugla-t-il en pointant la remise. Cette sorcière t'a ensorcelé? Je vais la chasser moi-même. Les gardes, rappelés par Don Ramirez, arrivèrent plus vite cette fois. Leur fourgonnette soulevant un nuage de poussière ocre. La scène se répéta, mais plus violente dans son intimité brisée. Ils forcèrent la porte. Papa en tête, titubant mais déterminé, ses mains tremblantes agrippant le bras de Margot. Dehors. Retourne en France. Abomination, hurla-t-il, tandis qu'elle se débattait avec grâce, ses yeux lançant des éclairs. Je m'interposai, griffant le bras d'un garde, mais ils nous séparèrent. Papa traîné dehors par ses propres excès, pleurant comme un enfant perdu. Et là, encore, nos amis surgirent, Sophia alertée par un appel paniqué de Pilar, qui avait vu les véhicules depuis son champ. Elles formèrent le mur, plus dense, plus résolu, fermant la porte avec un claquement définitif. Cette nuit, le ciel andalou s'ouvrit en un déluge biblique, la pluie martelant les tuiles comme des regrets. Assise à l'abri dans la remise, Margot et moi écoutions l'orage, nos corps enlacés pour la chaleur. Il y a de la beauté dans cette douleur, murmura-t-elle, sa voix un filet de miel. Comme dans l'étoile de Frida Kahlo, où le sang devient fleur. Je l'embrassai, goûtant le sel de nos larmes mêlées. Et pour la première fois, je sentis la graine d'un espoir fragile, peut-être que la trahison d'Inès, loin de nous détruire, nous forgerait en quelque chose d'indestructible. Les semaines qui suivirent furent un tourbillon de vent contraire, où l'amour se mêlait à la tempête comme le sirocco chargé de sable du désert. Inès, rongée par la culpabilité, s'était exilée volontairement à Séville, laissant derrière elle un polaroïd déchiré, nous deux,
riante sous un olivier centenaire. Nos fronts se touchant comme des racines entrelacées. Pardonne-moi, avait-elle écrit au dos, en encre indigo qui bava sous mes larmes. Sophia, avec sa sagesse gitane, avait organisé une purification, une nuit de chant et de palma dans son patio, où les flammes des bougies dansaient sur nos visages lasses. La trahison est une lame à double tranchant, dit-elle en versant du thé à la menthe. Elle coupe, mais elle aiguise aussi. Papa, lui, sombrait. Ses oliveraies, ces veines vertes de notre subsistance, commençaient à jaunir sous la négligence, les fruits tombaient prématurément, comme ses espoirs paternels. Il errait la nuit, sa silhouette voûtée se découpant contre la lune, murmurant des prières à San Isidro, patron des laboureurs, pour qu'il exorcise le démon qui hantait sa maison. Un soir, je le trouvai assis sur le muret de la cour, une vieille photo de maman à la main vêle, radieuse dans sa robe fleurie. Lui, fier en uniforme. Elle t'aurait comprise? Papa, osai-je enfin, m'asseyant à ses côtés. Il secoua la tête, les yeux rougis. Ta mère était une sainte. Toi, tu es ma croix. Margot, mon phare dans cette nuit andalouse, tentait de recoller les morceaux avec son art. Elle peignait frénétiquement, des toiles où des femmes au corps fusionné défiaient des tempêtes de sable, où des portes closes s'ouvraient sur des horizons de mer infinie. C'est nous, expliquait-elle, son pinceau traçant une courbe sensuelle sur la toile. Fermées au monde, mais ouvertes l'une à l'autre. Nos nuits étaient des sanctuaires de sensualité, sous la pluie battante. Nous nous aimions sur le sol de terre battue, nos souffles se mêlant au tonnerre, ses mains explorant les vallées de mon corps comme un cartographe fou. Elle murmurait des poèmes de Baudelaire en français, sa voix rauque traduisant l'extase, ton corps est une flûte, et je suis le vent qui la fait chanter. Je répondais en espagnol, mes mots rauques contre sa peau, mi fuego eterno, mi Margot. Mais le conflit s'envenimait. Don Ramirez, le maire au sourire carnassier et aux alliances politiques avec l'extrême droite locale, lança une campagne discrète, des rumeurs amplifiées au marché, des plaintes anonymes pour atteinte aux mœurs. Elena riposta avec une pétition en ligne, recueillant des signatures de Grenade à Malaga. Mais le village, ce nid de tradition séculaire, se divisait. Les anciens, comme papa, voyaient en nous une menace à l'ordre divin. Les jeunes, influencés par les réseaux, commençaient à murmurer des soutiens timides. Le point de non-retour survint lors de la fête de la Virgen del Rocío. Cette procession enflammée où les pèlerins andalous se flagellent en extase collective. Papa, cherchant rédemption, m'avait supplié d'y aller avec lui, montre au village que tu es encore ma fille. J'y étais allée. Margot restait à la remise pour éviter les regards. Mais au milieu de la foule en liesse, sous les guirlandes de lumière et les cris de « Viva la Vierge !» dont Ramirez m'avait accosté, son haleine chargée de finaux. Ta compagne doit partir. Morale. Ou c'est la ruine pour ton père. Ces olives ne valent plus rien, les acheteurs boycottent. Ces mots étaient un poison sucré. Et je sentis la trahison plus profonde, non seulement Inès avait parlé, mais papa, dans son désespoir, avait-il pactisé avec l'ennemi? Rentré à la maison, je confrontai papa dans la cuisine enfumée, où la paella refroidissait sur la gazinière. As-tu parlé à Ramirez? Lui as-tu vendu notre secret pour sauver tes terres? Il se figea. Sa fourchette suspendue,
puis fondit en larmes. Un torrent silencieux. Je voulais te protéger. Lija. Il a promis d'intervenir. De te guérir. Un prêtre de Séville. Spécialisé dans ces choses. La révélation me frappa comme un coup de couteau, mon propre père, vétéran des champs de bataille, m'avait trahi pour un mirage de normalité. Me protéger? Ou te protéger de la honte, hurlai-je, renversant la table dans un fracas de porcelaine brisée. Il s'effondra à genoux, suppliant, pardonne-moi. Léna. Je suis un vieil homme brisé. Cette nuit-là, la remise devint un bunker. Mes amis affluèrent à nouveau, Sophia avec son luth pour apaiser les âmes. Carmen avec des textes de Simone de Beauvoir sur l'émancipation féminine. Pilar avec des infusions calmantes à base de romarin sauvage. Elena plaida pour une confrontation formelle. Mais Margot, les yeux cernés par l'insomnie, secoua la tête. Non. C'est à nous de choisir notre chemin. Fuyons. Léna. Vers Grenade? Vers la France? Vers n'importe où l'amour n'est pas un crime. Ces mots étaient un appel au cœur. Mais mon âme andalouse s'y refusait. Fuir? C'était abandonner les racines qui m'avaient formée. Et papa, malgré tout, restait ancré en moi comme une olive amère. Le lendemain, le chaos éclata sous un ciel de plomb. Don Ramirez, sentant la victoire, envoya non plus des gardes, mais un huissier, un homme sec en costume gris, muni d'un ordre d'expulsion pour Margot. Basé sur la plainte du propriétaire, papa avait signé. Dans un moment de faiblesse alcoolisée. Ils arrivèrent à l'aube, quand le coq chantait encore sa complainte solitaire. Papa, pâle comme un spectre, se tenait en retrait, évitant mon regard. L'huissier frappa à la porte de la remise. Ouvrez. Au nom de la loi. Occupation illégale. Margot et moi, enlacés dans les couvertures emmêlées, nous levâmes d'un bond. Je courus à la fenêtre, hurlant aux amis que j'avais alertés par un message frénétique la veille. Elles surgirent des ombres matinales, Sophia en robe de flamenco écarlate, Carmen avec un rouleau de pétition, Elena brandissant son ordinateur portable ouvert sur une vidéo en direct vers les réseaux. Pilar et Inès? Oui. Inès était revenue. Ses dreadlocks noués d'un ruban blanc de pénitence. Son appareil prêt à cliquer. 6 amis. Plus unis que jamais. Formant le cercle sacré devant la porte. L'huissier tenta de forcer l'entrée. Mais Sophia le repoussa d'un geste théâtral. Sa voix tonnant comme un cantéjon d'eau, cette porte reste close. Irez-vous en enfer pour briser des cœurs innocents? Les villageois, attirés par le tumulte, se massèrent aux abords de la cour. Commères, laboureurs, enfants aux yeux écarquillés. Papa, au milieu, vacillait, son visage un masque de tourment. Arrêtez ça, gémit-il aux gardes qui l'escortaient désormais pour le protéger. Mais les femmes tinrent bon. Leurs voix se fondant en un cœur. Libertad. Amor. Solidaridad. Dans la confusion, Inès s'approcha de papa, lui tendant un polaroid, une photo de nous petites. Sur ses genoux, riant sous un olivier. Regardez-la. Sonore. C'est toujours votre fille. L'amour ne change pas ça. Quelque chose se brisa en lui, il porta la main à sa poitrine. Chancelant. Les gardes se précipitèrent. Mais il les écarta d'un geste faible. Laissez. Laissez-moi. Puis,
D'une voix éraillée, il s'adressa à l'huissier, annulez l'ordre. C'est ma maison. Ma famille. Le moment suspendu, la porte s'entr'ouvrit légèrement. Juste assez pour que papa entre. Suivi des amis. Margot et moi. Au centre. Tremblante. Il s'arrêta. Fixant nos mains jointes. Puis, miracle des miracles, tendit les bras. Pardon. Ijamias. J'ai eu peur de vous perdre toutes les deux. Les larmes coulèrent. Et pour la première fois, il serra Margot contre lui. Maladroitement. Comme un père embrasse une bru. Le village, témoin muet, commença à applaudir timidement. Un murmure de vent nouveau. Mais la paix était fragile. Don Ramirez, furieux, ourdit une dernière trahison, une alliance avec un promoteur immobilier qui visait nos terres pour un resort de luxe. Papa, régénéré par notre réconciliation, refusa net. Mais les pressions montèrent, dettes fictives. Inspection sanitaire truquée. Elena mena le combat légal. Tandis que Sofia organisait une manifestation, des femmes du village. Gitanes et paysannes unies. Dansant le flamenco devant la mairie. Leurs talons claquant un défi aux puissants. Au cœur de cette bataille, notre amour à Margot et moi s'approfondit. Devenant un phare dans la tourmente. Les nuits dans la remise se transformèrent en rituels, elle lisait des extraits de l'amant de Duras à la lueur d'une lampe à huile. Sa voix française enveloppant mon corps comme une caresse de soie. Le désir est un oiseau qui plane sur les ruines, murmurait-elle. Et je répondais en modelant une coupe d'argile à son image, creusant des motifs de vagues et de flammes. Nos corps, ces territoires conquis, se connaissaient par cœur, la courbe de sa hanche où je posais ma tête pour écouter son pouls. Le creux de mon cou qu'elle embrassait jusqu'à l'aube. Nos soupirs se mêlant au chant des cigales. Pourtant, la trahison de Don Ramirez s'infiltra comme une ombre insidieuse. Il avait soudoyé un employé de la banque locale pour gonfler les dettes de papa, menaçant de saisie des oliveraies. Vent. Morale. Ou perd tout. Sifflait-il lors d'une confrontation publique au bar du village, où les verres de Tinto de Verano tintaient comme des avertissements. Papa, soutenu par notre cercle. Tin bon, mes oliviers sont ma vie. Pas mon fardeau. Et ma fille. Elle est ma fierté. Pas ma honte. Ces mots, prononcés d'une voix ferme devant les anciens, firent basculer les murmures, le village, las des intrigues du maire, commença à se ranger de notre côté. Sofia lança la contre-attaque avec panache, une « feria de l'amour libre », un festival improvisé dans la Plaza Mayor, où gitanes et artistes se succédèrent sur une scène de fortune. Margot exposa ses toiles. Des explosions de couleurs célébrant l'amour féminin, je vendis mes poteries. Gravées de symboles de résilience, deux mains entrelacées contre un ciel orageux. Carmen anima un atelier de lecture. Pilar distribua des empanadas végétariennes aux effluves de safran. Elena filma tout pour une campagne virale. Inès, rachetée, captura l'essence, des portraits de couples du village, hétéros et autres, unis dans la diversité. La nuit du festival, sous un ciel constellé d'étoiles filantes, comme un signe des dieux païens d'Andalousie. Papa dansa pour la première fois avec nous. Maladroit dans ses pas de Sevillana. Il rit quand Sofia le corrigea. Sa main calleuse serrant la mienne sans tremblement. Tu es belle, Léna, me glissa-t-il. Les yeux humides. Comme ta mère. Margot, radieuse dans une robe fleurie,
L'embrassa sur la joue, merci. Sonore. Pour nous avoir ouverte votre cœur. Ce fut un baume. Un pont jeté sur l'abîme. Mais le chaos culmina 2 semaines plus tard, lors d'une audience à la mairie. Don Ramirez, confiant dans ses appuis, présenta les faux documents, dettes accumulées, preuve des immoralités affectant la réputation communautaire. Elena, impeccable en tailleur noir, démonta tout, faux en écriture, chantage, discrimination fondée sur l'orientation sexuelle. L'Espagne est un pays de droits humains. Pas de vendetta personnelle. Tonat-elle, projetant des emails incriminants sur un écran improvisé. Inès avait hacké. Repenti. Le serveur du maire. La salle, bondée de villageois, retint son souffle. Papa se leva. Sa canne claquant sur le sol de marbre, j'ai combattu pour cette Espagne libre. Je ne laisserai pas un corrompu la souiller pour mes terres. Ramirez blêmit, balbutiant des dénégations. Mais le juge, une femme d'une 50aine d'années aux yeux perçants, trancha, expulsion des charges. Enquête pour corruption. Le village explosa en applaudissements. Les femmes de notre cercle menant le cœur, justicia. À mort. Pourtant, dans l'euphorie, une nouvelle ombre, Margot reçut une lettre de Paris. Son ex-galerie, sentant le scandale transatlantique, la rappelait pour une exposition majeure mais conditionnelle à son retour immédiat, loin des complications locales. Et si c'était le moment, me demanda-t-elle ce soir-là. Allongée contre moi. Son souffle chaud sur ma peau. De choisir, l'amour ou l'ambition? Je sentis la peur m'envahir. Un vertige comme au bord d'un précipice andalou. Choisis-nous. Plaidai-je. Mes lèvres effleurant les siennes. Nos corps s'unirent dans une urgence fiévreuse. Un adieu anticipé, ses ongles dans mon dos. Mes gémissements étouffés contre son épaule. Un balai de sueur et de larmes sous la lune. Les jours suivants furent un limbo exquis et douloureux. Papa, rajeuni, aidait à la remise, il réparait les planches branlantes, taillant des étagères pour nos œuvres communes. Tu as du talent? Française? Grogna-t-il à Margot en passant le papier de verre. Et elle rit. Un son cristallin qui fit fondre la glace restante. Nos amis fêtaient la victoire, un pique-nique sous les oliviers. Où le jamon ibérique côtoya des fromages parisiens. Les rires fusant comme des bouchons de cava. Mais la décision de Margot pesait comme une épée de Damoclès. Lors d'une veillée, Sophia consulta les cartes de tarot, l'amoureuse. Inversée. Un choix déchirant. Mais la tour suit. La reconstruction. Carmen cita Virginia Woolf, Lock up your library if you like. But there is no gate. No lock. No bolt that you can set upon the freedom of my mind. Pilar offrit une amulette de jaspe rouge, pour le cœur courageux. Finalement, sous un olivier ancestral, Margot me prit les mains. Je reste. Léna. Paris attendra, toi. Tu es mon présent éternel. Nos lèvres se scellèrent. Un baiser salé de joie. Tandis que papa, distant mais approbateur, hochait la tête depuis le porche. Inès captura l'instant, 2 âmes fusionnées sous les branches noueuses. Symbole de racines entrelacées. Pourtant, le destin, capricieux comme une danseuse de flamenco, réservait une ultime épreuve. Une tempête automnale déchaîna sa fureur sur Los Olivos, vent hurlant arrachant les olives. Pluie torrentielle inondant les oliveraies. La remise, notre sanctuaire, céda sous la violence,
une poutre maîtresse s'effondra, ensevelissant nos œuvres sous les décombres. Papa et moi creusâmes frénétiquement. Margot à nos côtés, couverte de boue mais intrépide. Au milieu des ruines, nous sauvâmes une toile intacte, 2 femmes dansant nues sous la pluie. Libres et indomptables. Cette nuit, blotti contre Margot dans la maison principale, papa avait insisté. Je sentis la profondeur de notre lien, non plus une passion fugitive, mais un amour ancré, humanisé par l'adversité. Nous rebâtirons, murmura-t-elle, ses doigts traçant des cercles sur mon ventre. Plus fort, plus beau. Le village, solidaire, se mobilisa, main calleuse réparant la remise. Donation pour les oliviers ravagés. Don Ramirez, discrédité, démissionna dans l'opprobre, remplacé par une conseillère progressiste inspirée par notre combat. Papa, apaisé, commença à partager des histoires de sa jeunesse, des amours contrariés en Bosnie, une tendresse refoulée pour un camarade perdu. L'amour, Ija, est une guerre qu'on gagne en pardonnant. L'hiver s'installa doucement sur l'Andalousie, drapant les collines d'un voile de brume argentée, où les oliviers nus semblaient des sentinelles veillant sur nos secrets renouvelés. La remise, rebâtie par les mains du village, devint plus qu'un abri, un atelier communautaire, où mes poteries côtoyaient les toiles de Margot, et où les amis se relayaient pour des ateliers ouverts, modelage pour les enfants, peinture pour les anciens. Papa, transformé, y traînait souvent une chaise, sirotant son anisette en écoutant nos rires. Son regard parfois voilé de nostalgie mais plus souvent illuminé d'une paix conquise. Notre amour, Margot et moi, fleuri dans cette quiétude hivernale, profond et nuancé comme un vin de Jerez vieilli en Solera. Les matins, nous marchions main dans la main le long des sentiers bordés de chênes-lièges, nos bottes crissant sur les feuilles mortes, discutant de rêves, une galerie commune à Grenade, un voyage à Paris pour voir la Seine sous la pluie. Les soirs, dans la chaleur de la cheminée, nos corps s'entremêlaient avec une tendresse mature, ses lèvres explorant les cicatrices invisibles de mon âme. Mes mains massant les nœuds de tension dans ses épaules d'artiste. Tu es ma muse andalouse, chuchotait-elle. Et je répliquais, et toi? Mon vent du nord qui ravive mes flammes. Sofia organisa une nuit des âmes réconciliées, un cercle de flamenco autour d'un feu de joie. Ou papa, encouragé par des vers de Finot, prit une guitare pour la première fois depuis des lustres. Ces accords rauques narrèrent notre histoire, la porte fermée, les gardes repoussés, l'amour triomphant. Les villageois, gitans et paysans mêlés, applaudirent, et pour la première fois, je vis des couples comme le nôtre, discrètes mais présentes, lever la tête fièrement. Inès, lavée de sa faute, exposa une série, porte close, cœurs ouverts. Des photos en noir et blanc capturant non seulement notre barricade, mais l'essence humaine de la résistance. Carmen lança un club de lecture lesbien. Pilar cultiva un jardin partagé derrière la remise. Elena devint conseillère municipale, veillant à ce que les droits ne soient plus qu'encre sur papier. Pourtant, l'humanisme de notre victoire résidait dans les petites fissures guéries. Papa et moi, lors d'une cueillette d'olives sous un soleil pâle, parlâmes enfin de maman, elle savait. Tu sais. Pour tes inclinations. Elle disait que l'amour est comme l'huile, il faut le presser pour en extraire l'or. Ces mots, simples, dissolurent les dernières ombres, je l'embrassai sur la tempe ridée, sentant le poids des ans et des pardons. Un printemps, Margot me demanda en mariage, non avec bague,
Mais avec une toile, nos deux visages fusionnés en un horizon de mer et de montagne. Veux-tu être ma compagne éternelle? Léna? Oui. 1000 fois oui. La cérémonie fut intime, sous l'olivier ancestral. Entourée de nos 6 amis et de papa, qui pleura en nous liant les poignets d'un ruban rouge. Symbole gitane de destin uni. Sophia chanta un fandango d'amour. Inès cliqua l'instant sacré. Des années passèrent, et Los Olivos devint un phare discret pour d'autres âmes errantes, un refuge pour amours interdits. Où les portes s'ouvraient au lieu de se fermer. Papa s'éteignit paisiblement un automne. Entouré de nous. Un sourire aux lèvres en murmurant, « Ma fille. Mon orgueil. » Sa tombe. Au cimetière ombragé. Est fleurie de lavandes françaises et d'oliviers nains. Aujourd'hui. Margot et moi. Grisonnantes mais passionnées. Gérons l'atelier touristique, des étrangères viennent apprendre l'argile et la peinture. Emportant des bribes de notre histoire. Les 6 amis. Éparpillés mais liés. Reviennent chaque été pour la feria. Fermant le cercle autour de la remise restaurée. L'amour. Ai-je appris? N'est pas une bataille gagnée. Mais une danse continuelle cassée achetine dans ses tourbillons. Émouvante dans ses pauses. Romantique dans ses étreintes. Humaniste dans ses pardons. Et parfois, au crépuscule, quand le soleil dort les collines, je ferme les yeux et revois cette porte, forcée par la haine, scellée par l'amour. 2 gardes l'avaient ouverte à la violence. Mes 6 amis et un père repentant l'avaient refermée sur l'espoir. Dans ce geste, nous avions sauvé non seulement nos cœurs, mais l'essence même de ce qui rend l'humanité divine, la capacité à aimer. Sans chaîne.